Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой Продэкспо 2010, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон равдысты. Егъау форум сарӕзтой Мӕскуыйы. Стендтыл фенӕн уыд нӕ республикӕйы егъаудӕр ӕхсӕнадтӕ ӕмӕ хи куыстуӕтты продукци. Мадзалы уазджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ӕхсӕнад Вершина-йы ирон салд чъиритӕ. Уыимӕ ма цывзы-здзӕхдон соус Нартов кӕй хонынц, уый дӕр. Зӕрдиагӕй дегустаци скодтой нӕ республикӕйы дон, цай, хъӕбынтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хӕринӕгтӕ. Номинаци «Лучшие продукты» дипломтӕй схорзӕхджын кодтой Аланские ледники, Тип-дон ӕмӕ Кӕрдзын, зӕгъгӕ, куыстуӕтты. Аккаг аргъ скодтой амалхъом адӕймаг Владимир Богачевӕн. Уый уадзы дзидза ӕмӕ къалбасы продукци. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы аз равдысты архайдтой 2600 куыстуаты 70 бӕстӕйы. Тӕрхӕджытыл фенӕн уыд бирӕ алыхуызон хӕринӕгтӕ. Уыимӕ ма равдыстой стыр программӕ дӕр. Уый фӕрцы куыстуӕтты разамонджытӕ базонгӕ сты кӕрӕдзиимӕ. Уыимӕ ма сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Экспозици ма бабӕрӕг кодтой федералон профилон ведомствӕты, Паддзахадон Думӕйы, стӕй Федерацийы Советы уӕнгтӕ.